Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó onora beggín? Acá gorí onora beggín aram asó. Tuáñr fún asté solodde óite gile, tuáñr fún heng gorodde óite gile, tuáñr fúnor bití toggúri toggúri fúrai zargói de óite gile, ar tuáñr fúnor mazé barbar ad ókkol aát táke de óite gile, tío, aijja video ibá tuáñlla. Aijja video mazé de honó app sára onora fañssán mobile setting dahái diyum, ze setting e onora gorodde óite gile onora mobile fast and smart bonibo. Añár nam óilde Ayub, onora sóde channel ibá Ayub on the way. Ek lombor setting ki hén goile, onora mobile heng gorer asté solodde óite gile onora zaiyóre ei setting en goriba, ei setting en gori baade onora mobile record dilla gori solibo. Ki setting en goile, onora foila first mobile setting or mazé zaiba, mobile setting or mazé zaiba, saade onora about phone or mazé zaiba, about phone or mazé zaiba, saade onora yamma bullet number dekiba, osso onora bullet number no dekídde óite gile software information or mazé zaiba. Software information or mazé zaile mokkor onora yar mazé bullet number dekiba, bullet number yar mazé saade onora hát bar sibiba. Hát bar sibile ki óibo goile, onora zen niki developer option asé, iba unlock óibo, toi baade onora yar mazé onora screen lock diba. Mane onora mobile kúlite pin diya foribo, iba sibiba. Sibile mokkor saade onora muúntu endilla óibo, toi baade onora back diba. Back diba saade onora besi tinor lama mazé saade developer option iba dekiba. Dekile mokkor saade onora iba mazé sibiba. Sibi baade saade onora or mikká tuliba. Or mikká tuli baade abbe lamar mikká óibo, mazé mazé mikká tinno option in onora off gori diba. Zen niki Windows, transaction, animation, inore sibiyore saade onora off gori diba. Toi dui lombor setting ki hén goile, onora mobile or mazé ad beci aiyé de óite gile, onora ad or zoriya beci perecan ói giyé de óite gile, onora zaiyóre ei setting en goriba, ei setting en gori baade onora mobile ottu 90% ad añzi zaibo goi, yani 90% ad ar no aibo. Mobile setting or mazé zaiba, mobile setting or mazé zaiba, saade onora network setting or mazé zaiba, according onora mobile setting loi. Onora mobile setting zendilla asé, héndilla motafek onora direct network setting or mazé zaiba, iba Samsung, iba Samsung de hísabe ibar setting endilla. Toi network setting or mazé zaiba, saade onora yar mazé private DNS asé de yián mazé sibiba. Sibi baade saade onora abaro private DNS asé de yián mazé sibiba. Sibiyore saade onora yar mazé screen or mazé zendilla dekór, yián saade onora yar mazé leki diba. Leki diba saade onora yar mazé save gori diba. Save gori diba de ki óibo goile, onora mobile or mazé ad aiyé de intu 90% ad ar no aibo. Yani onora mobile ottu 90% ad gaib ói zaibo. Tin lombor setting, tuáñr mobile or battery toggúri fúrai zargói de óite gile, tuñí mobile or battery loi duk fodde óite gile, tuáñr mobile mazé barbar charge diya fodde óite gile, tuñí zaiyóre ei setting en try goriba, ei setting en try gori baade tuáñr mobile or battery duguna baribo. Onora mobile setting or mazé zaiba, mobile setting or zai baade onora battery mazé zaiba, battery mazé zodde óite gile onora yar mazé battery usage or mazé zaiba. According onora mobile setting motafek. Iba Samsung de hísabe iba setting endilla, onora mobile setting endilla óibo, ek mobile setting endilla endilla mikká. Buzó né? Toi baade onora yar mazé hon app óiye onora battery beci hái yián saiba. Ere añára ibar mazé TikTok e beci hái de dahá. Toi baade añára back de aiccum, añára fúdu yar mazé saiyum de añárar battery hon app e beci hái. Baade back de aiccum, back de baade añára app or mazé zaiyum. App or mazé zai baade ze app óiye niki añárar battery beci hái, app ibar mazé añára sibiyum. Sibi baade yar mazé TikTok e beci hái de hísabe yar mazé TikTok sibbi, sibi baade saade añára yar mazé battery mazé zaiyum, battery mazé zai baade saade añára yar mazé saade añára noóile or uggúa, noóile lamar uggúa mazé sibi diyum. Mane onora din uwattu honó uggúa mazé sibi di fariba, noóile ore, noóile lamat, mazor uggúa no diba, noóile or uggúa diba, noóile lamar uggúa diba. Ki óibo goile onora battery duguna baribo. Sair lombor setting, tuñí game kélo, tuáñr mobile or RAM hom, tuñí zaiyóre ei setting en gori diba, ei setting en gori dodde óite gile tuáñr mobile or RAM ekkana gori basibo, tuáñr mobile smoothly solibo. Mobile setting or mazé zaiba saade añára or mikká tuliyum, or mikká tuli baade yar mazé developer option asé, yar mazé sibiyum, developer option iba foila añára hát bar mariyóre kúli diba. Toi sibi baade saade añára abbe or mikká tuliyum, or mikká tuli baade saade añára yar mazé background process limit asé de yar mazé sibiyum, sibi baade saade añára yar mazé no background process yar mazé sibi diyum. Ki óibo goile onora mobile RAM basibo ar onora mobile smoothly solibo. Fañs lombor setting beci important, hár zonottu ó, añáttu nize óiye, añí nize faida faiyí. Ossó onora mobile añzi giyé goile onora 80% chance asé mobile iba wafes faibolla. Toi mobile no añzibar agottú onora zaiyóre ei setting an gori do onora mobile or mazé. Onora mobile or setting or mazé zaiba, setting or mazé zaiba saade onora yar mazé security and privacy mazé zaiba. Security and privacy mazé zaiba saade onora find my device mazé sibiba. Héçe no fodde óite gile onora yar mazé search gori fariba find my device buli hoiyóre. Toi baade onora find my device ibare onora on gori diba, mane location on gori diba. Onora Gmail account loi login no ódde óite gile Gmail account loi login óiba. Login óibar somot onora to internet táa foribo. Toi baade ze Gmail account loi onora login óiyo, Gmail account híba loi, híbar password loiyóre zate onora monot rakíba. Toi onora mobile añzi giyé hoilé onora honó uggwá báiyor mobile loiyóre zate Google or mazé zaiyóre Find My Device buli hoi lekíba. Lekíle mokká zate onora foila cúruttu zenne niki website asé, íbar mazé onora sibiba. Toi baade zate onora Gmail account loi ar password loi zate onora yar mazé login ói fariba. Login ói baade zate, toi baade tuñí sai fariba tuáñr mobile hoddúror mazé asé, ar tuáñr mobile or mazé kessú ring gorá fore hoilé ring ó bazai fariba. Mani honó ekkán gorá fore hoilé tuáñr mobile tuñí control ore gorí fariba tuáñr átor ore. Iín goríbolla tuáñttún tuáñr Gmail or account loi, tuáñr Gmail account or password loi monot raká foribó, toi baade iín gorí fariba. Onorattú zodi añár video gán lage de tákile, onora zate añár video re eggúa comment goríba, eggúa like goríba, ar zodi onora channel ore subscribe no gorí de tákile, onora channel ore subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.